Kwbangma sal chwng nukha, 1984 o je ADC mankha, aboni ulo 1988 o je Rajiv BK je chukti, TNV chukti, aboni pore chwng swk 90 ni simi chwng almost 34 years chwng choba khai thangwi. Chini kwbangma chwng choba khaio, kwchar majra yakarjak tei wngo. Amo hai khe chwng non stop khai phaimani jora. Tini Bubagra leadership o chini dophani bagwi bo je restless je bini fight, dedication, sacrifice khaimani pore chwng at least tini chwng land right, political right, economic right, history, culture, language, omono twi kaisa agreement yako accord wngkha. Obo belai khe mo chini first step means already 80% chwng success. Tabuk abono chwng implement khaina bagwi amo jehetu time bound tongo, time frame tongo, a bisingo chwng abono practically implement khaina bagwi chwng Bubagrano logi rithai, bono ta phan rithai, chwng discipline khai chwng kaham khe abono bahai khe practically implement khaina amoni bagwi chwng sorkar bai committee o kok sathai. Amoni bagwi chwng tabuk jotono o jorao chwng Bubagrano logi rithai, bini leadership no sombhob, tamoni hwnkhe chwng nukha last 30 years, 34 years o chwng emon kono ekta demand maya kho, last je mamani hwnkhe TNV tei Rajiv Chukti, abono last. Aboni pore chwng just chirikhok laio, kaisa practical twi maya. Tini chwng practical tongna nai tongo, aboni bagwi chwng Bubagrano paiphlaiya hambai. Abono chwng tini jotono aro phailaijak kha, tongthok laijak, Bubagrano lamsokna. Swkangni bo chwng mahai accord kwbangma nukha, hwnkhe tabuk bai omtwi hai swkangni hai rok de wngno. Nai, accord two times wng, BK accord success wngkha. Tei aboni pore chwng nukya je accord wngmani. Tabuk chwng amo kwbangma negative kok sai mano, 1988 je BK Rajiv accord ni pore taksa jora Tripura o emon kono accord ni je sanai rok borok bol, jehetu Home Minister saka bini bukhuk bai, tei chini mo government accord, mo kono party bai accord ya. O jaga chwng tabuk abo negative wansukya, abo just practically implement khaina bagwi chini jotto mansak chwng o leaders, Bubagra leadership chwng logi rithai, chwng oro kono party mo not kaisa political party ni issue ya mo, dophani issue, aboni bagwi chwng oro political party no pogwi je lead khai tongnai bono chwng logi rwna nango, obo chini wansukmung. Nini mote tabuk je borok India government hai khe je sanmai rijakmani abo nungni satisfied wngkha? Ha? India government Tipra Motha je sanai rijakmani abo nungni satisfied abo ba? Naidi, joto kisu ekdin bai joto manmaya, abo chwng practical bujina nango, chwng step by step agona nangthai. Tini chwng oro 80% mankha, omo hai khe chwng bwskango ma agonai. That means omoni pore chini demand paithak abo kok ya bwle. Chwng omoni pore chini bwswk chini je manthai bwswk success wng, mane right bwswk implement khaijak. Omoni pore next nangkhai demand khainai sak chwng hebo nwng kunu phano maya ni jaga je man tongmani, a jaga to nwng negative kok sana kok kwrwi. Tabuk je sai tongkha chwng kunu se twi maya. Tini Bubagra sai tongmani pore at least kaisa step agogwi ma success khaina loge phaising thang tongo. A jaga chwng bono o jaga positive wansugwi chwng sob somoi bono logi rithai o jaga. Jehetu 6 months, 8, 1 year kaisa time frame tongo, o time frame bisingo chwng nainai. Oboni bagwi chwng oro negative kok saya khe chao, obono chwng bahai khe practical tongna, oboni bagwi chwng logi rithai, obono final kok. Hambai. Naina bagwi jotono kha wngkhorlaijak, chonglaijak, mane Bubagra nukya se borok bwkha srangya, bwkha tongthokya bagwi jotono phailaijak, tei borok phai tongo. Bwkha nukya sak chini bwkha tongthok glak hinwi no Bubagrano lamsogwi ma phaikha. Hwnkhe Bubagrani bini sak hamya tei bo jebabe chini bini proja Tiprasa bai jebabe bo khaikha. Abo to kaisa laibuma, abo kebo poknani kok ya. Hwnkhe abono tabuk khnamani o jaga bo haino belai khe borok chaya wng tonglaio chini hatai kotoro. Bubagrano naisingna bagwi, Bubagrani kok khnana bagwi. Abo lamsogwi Bubagrano chwng bini logi thangwi hatai kotor thangna bagwi. Kha khaio ekta rogo sokbaino hai ma tongo. Songo poke chwng Bubagrani logi thangwi chwng hatai kotor thangna. Oro direct no hatai kotoro thangna. Abo saimaya kho, Bubagra phai phuru saimano, bo phuru habwi, Rajbari de habwi ya thanai na direct thanai abo siya. Bubagrani chamung khe tini hatai kotoro jangnai. Abo to Bubagra je samani abo bono saima sinai, Bubagra to je kok samani omo haino na. Lukurok kwbangma lukurok tabuk bo hatai kotor jaga bwswk chakliya tei gari kwbangma bo hai rok wansuk tini ni lukurok khatongjak khai sogwi no. Tabuk jora khobor mamani khoroksa borok ani area ni phai ano call khaikha nwng bujaga hinwi. Hwnkhe aphuru swngkha nok bujaga samani borok jaga chakya wng tongo. Chwng Chomorong ni simi no chwng khub himwi ma thango, kosto khe thangwi borok jam hinwi khwnao. Hwnkhe tabuk jora se aswk wngkha khe to Bubagra soi khe to tei borok bangnai. Hwnkhe lukurok aswk khe mane kha tabuk khamwi tongo hai je, bubagra nukya sa o kha khamani, bwkha kosto nangmani abo hamglak kha. Abo joto lukurok phaijak bubagrano naina bagwi. Hambai. Jotono saiman kwna miya to accord rok signature wnglaikha. Aboni bagwi tini bubagra hatai kotor thangwi bo aswk din tabuk mai chaya kho. Hingke hatai kotor aro mwtai bo yakjor khaijak, hingke ah jaga o bo mwtai khulumwi tapore aro no bini je bo mai chaiwi tongnai hinmani aborok swbainai. Aboni bagwi no chwng bono naithokna bagwi phaijak. O jaga tei kwbangma chini TISF simi ya kwbangma lukurok bo phaijak tongo. Tabuk obono bubagrano naisingwi tongo, bo tei kisa khe no sok painai. Bo bahai khe, tabuk to accord wngwi bubagra phai tongkha, tong kwchangni nukjingo tei o manmani bisingo kwbangma lukurokno hamjak laijak tei khatong laijak. Abono bo bahai khe tong kwchangni halugo tongna bagwi message tamo nwng TISF ni wngwi? Chini TISF ni message omono tongnai, chwng tabuk, chwng kunu saya kho, amo bubagrano kisa naisingdi, bono bini buk tei bini bwsak tei bo swrai swrai khe bono sai khwna rinai. Ang bai kisa kha logwi naising laidi, chwng kunu tabuk declaration khlai. Bwskangni tabuk to tubui haimani bisingo TISF ni buda o jaga chobao tai obo hai thinango sramjaknai tei kwbangma bwskango kaham twlangnani bagwi thinang sramjak tong. Chini to samung to paiya kho, tabuk teibo samung chengjaknai. Jodi chwng tabuk bubagra hai chwngno instruction rinai, aboni hisabe no chwng samung khainai. Aboni bagwi no tini ni omo bubagra haima pore se chini teibo samung barinai. Chini decision aboni bagwi no nok kisa kha logwi naising tongdi, bubagra phai tongo, bono hai joto, jotono sanai. Bubagra ki tabuk oroni hai direct hatai kotoro thangwi, bini chamung rok tini bubagra tabuk hatai kotoro thanai, direct oro simi, hingke bo je mai chaiwi tongmani amorokno bo bini amorokno swbainai, mwtai khulumnai, bubagra bini ama bo phai tongo, nok nukano, kisa khe sok pai naising. Bono bini amano phano swngdi norok. Hambai. Belai hambai. Chwng jotono norok nukna chini schedule program bubagra already tini Tripura o phai sok painai. Airport o chwng jotono bono reception khailainai. Chwng bono welcome khailainai. Chwng tai bono belai hambai yapharnani bagwino tini airport o jotono phainai chwng kok salajak. Jehetu ang schedule onusari no chwng phailai tongo. Bini flight 12:45 o bo landing khainai. Chwng 1ta rogo borok phai sok painai. Belai chini bagwi tamoni bono sukhobor hinmano. Bo twi phai tongo, already announce wngkha. Abini bini bukhuk twi khwnanani bagwino chwng jotono tini ekdom muchung laijak jotono. Hwnkhe chwng oroni pore direct hatai kotor thanglainai. Chini norok saimano agi chini saklaijak. Hatai kotoro bo bini je hunger je strike tongmani, obono ah jaga thangwi bo chainai. Obo joto mane hatai kotor nasing laijak tabuk ekdom. Bubagra nasing laijak. Chwng omono asa borsa tongo je chini bubagra kaham khe sok paithung, sok pai chwng ekloge jotono khatung khajak khe chwng thanglainai oroni simino. Sir, nono to je bubagra oro o khali thangkha, ya khali thangkha, tubuphuru mungsa se tubunai. Hunger strike tabuk bo bayakho, o step mwrwgwi tongdi ani virus rok mani. Nwng to salbrumno oro mwrwk tongo, aswk jora tini painani bwkhak thangwi tongo. Ah jaga rogo kunu mungsa se kebo mung tei kunu mungsa se lukurokni kha thonmung tei wngkung rok to tong. Naidi, actually chwng to kwbangma andolon khaimani yagulo, kwbangma tamni bono onoson tongmani yagulo phano hwnto. But tini obono chwng kaisa saimano je chini bubagrani dara twino tini je bini hunger strike no khwnawi Delhi sorkar ma goseka i kwbwi kwbwino Tripura rajyo o, o Tiprasa rok belai bwbai satok pitok khaijak kha, borokni odhikar khunno wngkha, borok onek tola kwlai tongkha hinwi no kintu Delhi sorkar chini bubagrani kok baino tini agreement sign khainani no nukkhna je miya je accord wngwi thangkha. O accord kwbangma demand tongo je demand chini Tiprasani survival ni bagwi in future onek samung nangnai chwng. But happen omo chwng bubagra omono sao je ultimate solution ya. Chini solution chini vision type kotor tongkho chwng a digi chwng ma tongnai. Ar tabo to just accord wngkha, obono chwng implement khainai bagwi chwng nasinglai tongkha tabo. Tinini o program o attending ya rok tai nogo tongtwi kha thonwi tongnai rokno tamo message rwna muchung last? Naidi, actually kok kwrwi abo to nogo tongwi bo YouTube tongo tabo to nai mannai chwng. Ang to adin simi bason ri phaio. Je hatai kotoro bubagra loge chwng hunger strike jara phaio na ang omo age bo sao jeta omo hai jeta mane oitihasik din. Je chini Tripura rajyoni bagwi ba Tiprasani bagwi je belai oitihasik din je 2 tarik March 2024. Oro jara phaimaya rok hwnkhe ulo bwsa bwtwi swngjak phuru khe chwng sai manglak jeta ang andolon thangkha bwle hwnwi chwng sai manglak. But chwng tini jara o andolon tongnai rok, jara hatai kotor tongnai rok chwng proud feel khaio, je chwng gorbo feel khaio, chwng bo o jagani o andolon khoroksa samil ba warrior, o khoroksa songrami, songrami hinwi chwng bwkhao chwng sontusto ebong chwng proud feel khaio. Thank you, sir. Hambai. Kaham khlaikha chini bubagrani bagwi chwng sapung hapung chwng bo nogo tongthokgwi phano chwng bini bagwi sublai tongo, loblai tongo, omo hai khe. Bubagra je o.